Hi, welcome. In this video series, you will learn the basics of your Chromebook. This Assalamu alaikum. Báiyain boinain, onará beggín gom asó buli acá gorír. Añí aijja onorár muúntu házir óiyi de hodún video, hodún loiyóre tuáñrár muúntu aiccí, házir óiyi. E ze video gín niki mani tuáñra cúndor goríyore sailé, tuáñra Chromebook ar computer keéngoríyore estemal goríba de, keéngoríyore mani basic mani requirements zendin asé, mani cúruttu estemal goríbolla, maincóttu zodiyore computer cíkito mone hoór, keéngoríyore estemal goré de cíkibolla, kessú kessú endilla mani zoruri ciz hodún asé, foóila cúruttu cíka foré de. Toi tuáñra iín cúndor goríyore sailé, tuáñra cúndor goríyore mani cíki faribá buliyore acá gorír. Toi aijja foóila cúruttu tuáñra ze video ibár mazé niki dekór, tuáñrare mani ki deháiyum hoilé, foóila cúruttu Chromebook or fóti yore ekkán tar aiyé. Tar iyan óilde mani karun loiyore cúndor giya mani connect gorí dibolla buliyore tar iyan estemal gorá za. Tóile foóila cúruttu tuáñra ze niki dekór ya video ibár mazé, tóile tar iyan cúndor goríyore añára toiyari gorí baade ek dhak mani debalor mazé ze karunor zaga asé, karunor zaga iyanor mazé añára iyan golai diyum. Toi yar baade ar ek dhak zennan asé, iyan óilde mani tuáñrar mani Chromebook ziba asé, Chromebook asé de ubar mazé ekka mani charge goré de ekka zaga asé, battery charge goré de, ar power connect gorí de endilla ekka zaga asé, photo mazé dekór de endilla, e zaga iyanor mazé iyan golai diyum. Toi iyan golai dile tuáñra light ziba niki dekór, lal light, uba lal óile mani tuáñrar Chromebook karun loiyore connect óiye de iyanor sabut. Tóile tar iyan tuáñra bilkul házai felaibólla kucíc no goijjó, tar iyan sára tuáñrar Chromebook uba no solibo. Toi yar fore mani tuáñrare keéngoríyore salu goríba, start keéngorí goríba, ere button ziba niki photo mazé tuáñra dekóra, button uba sibile onorar Chromebook uba salu ói zaibo goi. Toi same button ódode button uba abar sibile onorar Chromebook bon goríbar mani giya bon gorí fariba. Toi uba salu gorí baade abar bon goitto mone hoódde óile sibile, ze niki ehón tuáñrare photo ya dahá diya, endilla ekkán photo ekkán aibo tuáñrar screen or mazé, ubar mazé button ziba niki daddi asé lal loiyore, ubar uore sibile Chromebook uba bondo ói zaibo goi. Toi mani onora aijja video uba saiyore onora Chromebook keéngoríyore mani karunor mazé giya goríba de iyan cíkko buli acá gorír. Tóile ar battery hoddúr charge óiye iyan saito mone hoódde óile ere screen or nisottí, den dhakottí nisottí battery r ekkán mani sóbi tákibo. Toi photo iyanor mazé saile tuáñra battery charge ónne noór ar hoddúr óiye iyan tuáñralla dahá zaibo. Toi ya video uba saiyore onorare hoiyí de endilla tuáñra keéngoríyore mani Chromebook uba karunor mazé connect goríba de ar keéngoríyore bon goríba, kúliba, iyan cíki faijjó buliyore acá gorír. Ar button keéngoríyore mani kúle de bon goré de button iyano dekí faijjó. Ar battery charge goron kiyólla zoruri de iyan tuáñra zani faijjó buli acá gorír. Tóile aidde video gíno tuáñra cúndor goríyore saiba buliyore acá gorír. Toi aidde video gínor mazé dahá óibo incállah. Assalamu alaikum.